Nigerians, I need you to watch this video and please share, make everybody for get sense. Me, I don't know where people dey see bad mind. Maybe you get one market where dem for dey go dey buy am, wey be say people go just dey wey get bad mind, wey get evil mind against their fellow human being. Una see this boy wey dey play for this video, dey play am. Nigerians dey play am, and I believe after they record this guy, so they still play am so that make him mind dey, make him body enter well. He carry a girlfriend for Libya. This thing happen for Libya. He carry a girlfriend. He go maybe hear information say some guys dey buy girls. Go try to sell the girl for 5,000 dinar. 5,000 dinar. 5K. Everybody go sell this girl. But he no know say the guys wey arrange themselves say dem dey buy human being, say dem dey go after people like am. And they hold am strong. Say, why you wan sell your girlfriend? He say na him carry the girl come from Nigeria. Say so he no get wetin he wan use the girl do again, na why he wan sell am. Not knowing that this guy no even know how this girl take come Libya. People wicked. People get bad mind. Imagine say this kind guy na armed robber or na kidnapper. Just imagine how this guy want to spare your life if they hold you. Nigerians, I beg. The japa wey we dey preach na to encourage you to find alternative, maybe for a greener pasture outside Nigeria. No be today people start to dey preach japa. Just as social media is making it very, very loud. Our parents don dey travel since. Our late parents, grandparents don dey travel since. I beg, I dey tell people, japa no be Libya. A lot dey happen there. Many people wey don pass that road. Very soon, I will bring some of my friends on this live video. Make dem come tell us the dangers of using that Libya. Many succeed and we thank God for una life. But I cannot advise it for anybody. Make una watch this video, make una share am, make everybody use am take learn. Things dey wey dey see for internet wey we take dey learn. Japa no be Libya road. Imagine they sell this girl now. This guy really go sell this girl. 'Cause we hear that say for Libya, there are now people that buy human beings. They'll go harvest their organs. A lot is happening. I'll cover some part of this video because some, but I beg, make una watch am, make una share am. This guy, you are evil. Wetin be your name? Tripoli. Na, I come from Tripoli. Wetin be your name? Michael, Michael. Where you for come? Tripoli. Where you dey stay for Tripoli? I dey stay for Sharatisa. Sharatisa. Yeah. Which work you dey do? I dey do zoo, I dey do malaga. Wetin you come do for here? I carry Dey talk, dey use your mouth dey talk. I carry my girlfriend for you. Wetin, why you carry your girl come here? I carry my girl come here, I tell am say I wan sell am. You wan sell am? Wetin I talk? Wetin you tell the girl say you wan come sell am, abi wetin you tell the girl? Oga, make you I tell you, I no tell her anything. You no tell her anything. Wetin you carry am come do for here? I say I carry am come say I wan sell am. Wetin I talk? I say I carry am come say I wan sell am. You carry am. How much you say you wan come take sell am? I say 5K. You say 5,000. How much? I say 5,000. This girl, wetin you tell us? You say na you bugger am come for Nigeria, or no be you bugger am? I say na me bugger am come for Nigeria. Okay, when you reach here now, when we ask the girl question, wetin the girl come talk? When I ask the girl question, she say no be me bugger am come. Na you really bugger am come for Nigeria? No be me bugger am come, I pay him, I still pay part of him money. You pay, where they take carry am come from? Na daybreak. I no carry am for daybreak. I no carry am for daybreak. How you take see this girl? My girlfriend, they come here, they come here. Why you come tell us say na you bugger am come? Say, I still pay. Why you come tell us like that? Say na you bugger am. Me get problem. I still pay part of the money, pay part of the money. Go, go, go. Show am for your face. Show am for your face. You know my bugger. Oh, yeah, me know. You know, question, you know my bugger. Na this guy, how you take know this guy? Na my friend let me know. But you no can tell you wetin wan carry you do for here. You no tell me. Na 5,000 Libya dinar na you come collect for your head. You no understand? You say you dey hold am money. I no dey hold am money. I no dey stay with am. I no dey, you no dey even dey give me. Wetin dey give me? Who say I dey owe you money? You dey hear now? I pay, well, one five for the money, 1,500. Jesus Christ. Na I pay for the money. Na truth, you pay any money? I swear to God made me. I swear to the God I go sleep. Shut up your mouth. Even 500 now. You never. Wetin be your name? Wetin be your name? Na Funmilayo be my body dey call me for here, Jennifer. Where you dey stay? Na Tripoli. Where for Tripoli? Sukudu with my friend. You know where you dey so? Na Zawiya you dey so. Yeah, na Zawiya. Na me hold this guy here. So we no dey sell girl, we no dey buy girl. You dey get me? Na the matter be that one. Na God save you, say na here he dey carry you come. So you dey get me. But you, today, your body go tell you. But the truth is that say I no say.